Илсханера Хьаьжас аьлла олий, баккхийчара дуьйцура, чӀогӀа къамел ду и. Дала къинхетам бойла цуьнан. Дин марзо шайн са ялахь, олу бахара цо. Дин марзо юй, и шайн са ялахь, дуьненан марзоне дерзалаш олу бахара. Дуьне марзо са ялахь, дин марзоне дерзалаш олу бахара. Аллаху акбар, чӀогӀа къамел ду и. Хьанзала бохуш элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хила цунна. И Хьанзала араваьлла хьавогӀуш хилла, цунна дуьхьал Абу Бакр кхетта. Абу Бакр Сиддикъ вуй, и кхетта цунна дуьхьал. Абу Бакр Сиддикъас аьлла Хьанзалига: «كيف أنت يا حنظلة؟ Хьанзала, хьо муха ву?» аьлла. «Муха ду хьан хьал? Муха ву хьо?» аьлла. Оцу метте Хьанзала вац, цо олу: «يا أبا بكر, — олу, — نافق حنظلة, Хьанзалас-м мунафикъал дина хьуна», олу. Ша мунафикъал дина бохург ду цунна иза. Хьанзала-м лицемер ву хьуна аьлла-кх цо. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа: «СубхьаналлахӀ, ахьа хӀун дуьйцу?» аьлла. «ВаллахӀи, Абу Бакр, шигахь долу хьал муха ду хьуна хаьа хьуна?» аьлла. «Муха ду?» аьлла. Делан элчанна ша уллехь Ӏаш заман чохь, ийман лакхадолий, ийман садолий Ӏаш ша. Дин марзо юй, и са йолий Ӏаш ша. А Делан элча волчуьра ша дӀавахча, шен доьзалца ша охьахиъча, дуьне марзо са йолий Ӏаш ша. И мунафикъал дац аьлла. ТӀаккха цо аьлча, Абу Бакр Сиддикъас аьлла: «Хьанзала, и болх-м шена хуьлу», аьлла. Ванах цхьаьна воьду вай шиъ, Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хотту вай шиммо аьлла, дӀавахана и шиъ. Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцина цу шиммо хьал. Цу шинга ла а доьгӀна, Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده». ХӀара дегӀ шен карахь долуш волу АллахӀах дуй ма бу ша аьлла, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لو تدومون», шу даимна дехьа вуш хилча, суна уллехь ма-хиллара даимна шу хилча, стигалара маликаш охьа а дуьсуш, шу новкъахь дӀадоьлхуш, шу дӀадийша метте довлуш, охьа а дуьсуш, цара шуьга салам лур ма дара аьлла-кх. ТӀаккха хӀун аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? ЧӀогӀа къамел ду и. «يا حنظلة», аьлла цо. «ХӀай Хьанзала», аьлла. «ساعة وساعة». Кхузза аьлла Делан элчано. «يا حنظلة, хӀай Хьанзала, ساعة وساعة. يا حنظلة, ساعة وساعة». Цхьана заман чохь дуьне марзоне верзалахь, вукху заман чохь дин марзоне верзалахь аьлла цо. Хийцалуш хилалахь. Хьаьжас муха боху, Дала къинхетам бойла цуьнан? Дин марзо са ялахь, дуьне марзоне дерзалаш. Дуьне марзо са йолий, дин марзоне дерзалаш. Иза аьлла олу боху Хьаьжас, бераш олу боху цо. Оцу шингахь цхьа иблисан кӀило йоцуш дац шуна олу боху. Дуьненгахь иблисан кӀило ю хьуна, динехь иблисан кӀило ю хьуна. Оцу шиннах ларволахь тӀехваларах. Хетий хьо? Масала, даимна догӀа догӀуш хилча, хӀун хир ду? Адам хӀаллакьхир ду, латта хӀаллакьхир ду. Хетий шуна? Цундела шен-шен заман чохь догӀа диъча, цкъа догӀа догӀу, цкъа догӀа ца догӀу. Цкъа малх хуьлу, цкъа кхоьлина хуьлу. ХӀунда аьлча цхьа хьал хилча, хӀокху цхьана галдолу гӀуллакх. Цундела массо а хӀумангахь барам хила безаш. Веза волу Дала Ша декъал дойла вай.